ugoro bwa mundi kethi murithiri wa Meru TV Meru TV nambere kwa tukiambagiri muno bwega sana kethi mutegeri wa Meru TV ara urare kuma Ntonyeri Mwankathos na mwire igwe karibu tutikirite utongoria bwa wana youth bwega sana, thank you very much. Tuwerenge twathie na mbere kwa tukirithagira mantu makonenie na utongoria bwa Meru na muno twina mbere kwa tukirithagira mantu makonenie na utongoria bwa Mbeũ Mbithi, twina mbere kwa tukirithagira na Antecha Karama na ngwitigia ntu ya Juma ndathie na mbere kwa nkiona mitandao ninda ina mbere kwa nkiona Kinyamba chia Ndeto no ari na project fulani wa eneo ntu ya Friday. Maybe no twamberia ukatwira maingi makona project ino na atawa karakara. Thank you sana Faminas. Faminas kiula kitemya wataro konyoro kitemya watangombe konyoro we kabisa noko mena ndondawo community yetu aranchereri kwetawa kirima kwekara for long betre ba kerosti ba bara ba bekirere na ba wekiro para percent ya bara benge batare amita so Kenya pa ibeta ba bakurira ndin kaibwe mamura ara burago lalamika chuira kamita na mamura atomba kuja kwinora atomba kuja Kenya Power ara ngirida 35 nuko meoni ndatekerere opportunity ndawa kantu bamba tethie bona Kenya Power mame ona Kenya Power atroka ona ngare Kenya Power akaugerera nuko meoni ndawire antu bandi sacrifice babuthirie mbaiti document chio bapurere mita chiao nuko mea kwerera betre ba ukemite itha ite kuthoma marito yao rende muchiari urate system ne Kenya Power hau ba kwethirwa stima chiombo cause damage karinga mtu karinga ng'ombe nuko mea etara Kenya Power ageto mwamba lakini kwena mtu ura kuraya ura area atekuthugania mandu yako mantu matama lakini beta bathithie mandu atagiri undetere ndaukire document ndaba puraire ndabarairi after ndio barairi document ndio bande ko ke document ira ntu kwenda yura ke fomu no ntu ndaboyora ile kenine kwena mtu aritere sauti auga abo kuyo ala abo kuyo mtu just imagine mtu akarita tu sauti abo kuyo ndio utera mtu nenkera mbesa ayo abo kuyo na iloni atete kukeneira na documents cio ndaigirira but tanogere onda wa processor mita na ndaba ikiria na ba appreciate na still naendelea kuwasaidia on Friday ndaba ikiria mitas ni kwena mtu atomanire au eta uyu bora bakuga urakuga oni ankwenda mwirare sina vita na yeye na sina vita na mtu onte nando na yeye bonde oni angutethia mukirima na mbaranga na mukarama uraombiki otethia munoke kana uraombiki nyote utethania so tina ando nwenu maybe kire utethebo maybe wathie na mbere kwa kiberia kwi muntu watirite nyuma kwi muntu watethanagia nwe kana ikainya ku wewe ngo wathie na mbere kwa kirutira utetheria akaribaba guntuko hiyo ni nguvu yangu ni nyeko na akili yako yes na maybe iki gitumi muntu uyu ugaga kana ikino antu athie na mbere kwa kiwa no kuya antu kantu bakwiyirwa iki aragia ndeto ino unte menye no ngakarite evidence akauo ntu auga kanu kauniki yes nante mu commenteran nante nakanya nante mu ariria akwariria ntu bobo nante mu ariria yes iboya ganu ntu although no kwethira kwa igirwera kintu menya na atian yes no ntu ziri circulate for everywhere no ntu ni almost tichari Kenya mzima yeah
wetu ikanu kwenda kuyira kariba nterire chena sirakine thangwa inguchukiria ntu bakire munkatho no ntu bongo atambaru na bakamya umabura butare uma ware urongo na benda wetikiria ri ibetikirie baiko nyuma no ntu thai tikire makinya mbarang yani Karama community ya Karama bagetikire tuchokwa nyuma thai kithakene turi Karama hasa au kithakene turi no ntu twikithakene isiasa yu siasa itare ara ire tu siasa itare ara ire so onde Kimathi de baba sitakubali never yes ntetekeria bwega maybe ndetino no bakwachia kotemire watu ekakinya mibango ra wa eneo ya maybe muntu akarama ni ukarata yo choka nyuma eu ni atombo tuma eu ni atombo tuma choka nyuma kana choka still kwanza tai to kwaria ndina mibango yote thianto ba madhiretine na nto ba madhiretine ba usafa for now I will make sure nimewasendia ulienda kubatethia na mbi baba yao still ora twathurire MC ora twathurire atengugine ndibatethia na njira yinku na njira imwe ndenda utumira akiri yekwa madhiretine ana tiro eba sokete skuru na ruare my friend ko kya kura madhiretine mwana eta skuru thaithano niki ute barabara nere barabara chiathi ute barabara mwana thomerio tonya githagene mwana getarui ndetha ikukura i very risky yeah na twina wena tongoria na kinyambeche irio cha kuthondeka ndeto tenu kwa mubango wako kutigira ati barabara chego ndukura kinyachi ko inambere ko ikitha barabara cia Karama on si kwa sawa yes bwega sana ntikumenya kana iturambire kubanga mantu mama manifesto kana MB yoto kuenderia kariba Karama no nto I remember the last time to ariaga ndakuririe antu batwire kwegwa ndeto taino batwire kwirwa tukarutha wona twathungira tukarutha wona twathungira tukaraithire bubu MB yo ino ile so special nawe MB yo gate mantu bakarama bathina mbere kwa bae wetiragia we the perfect candidate wabona kaina mbere ko kimabatethagiria na mantu mokuga ti mantu morongo imantu kaina mbere ko gikinyithanagiria feminist kiranda mwire kuroko tethi mto Karama ndara manifesto yakwa manifesto yakwa yari ya ku make Karama great na njira iriku iko ari na indari na kintu kitagwa ukategera manifesto yakwa ya na kintu kiwitwa green economy green economy everybody atakuwa na kazi what do you mean kila mtu akiwena wera no to green economy atakuwa na yani kithire mo youth utemo youth atethira ena ngoe wita so green economy no tukwaririe niyo mbio exactly niyo manifesto yes na mbio eri ndeni ya ki green economy no tukuga ire rio kirinde ne green economy u takwira number 1 kwina mo youth uraendene urari ara Karama acha tuge mukarama muyuthi ara kwinawe ara uteua kumba ori twina antu bathomu Karama twina yuthi bathomu lakini utingo iba ina chio na kwina bara batithomi lakini utingo iba enio ukuigwa yes so nta make sure everybody igithiri mukuru imwe kuru muyuthi wakona kazi yes ngugino kaithero gibache wagira kana menyaga itaka leo kuwa kila mtu kewe na ngugina we very sure let me give you example uncle example yes Karama to for example community yetu ya Kirima
community yetu Kirima kwina barabara cia county assembly. Hakuna barabara uti barabara ikoro injo na tractor. Ngari reo ya karande ya tractor. Ngari reo ikarungama barabara iretete maramu na ukinyanga. Kintu kia mbere. Anko example, kwenu nja buri antu bathatu kana bana. Bwina mami, bwina baba, bwina mutana. Bwinde njoni becheire chiweta chia karira. Becheire weta chia karira. Chikeja na tractor kuinja barabara era. On tuko for example, whether aire was 6,000. 6,000 ira 6 hours mbechingana. 6,000 kile 6 hours. Yes. Tubaisha times 1 week. Tuko muwanja. Mbechingana. Becheira kambete mbeje ya mukuru na mwekuru na mwanoke. Compound, community. Panje barabara era ibariwe ontuko ngiri. No ntubo ai mwanora akuona mbecha. Mwekuru akuona mbecha. Ithe na inaba kuona mbecha. Every Saturday kana every evening becha na chietara uranjera. Mbecha kithumba. Bateandiki kana bateandiki? Bandikito. Lakini ndiurieri bwana Timo. Tanto bonde bombangu ikinyino chianjara. Kwena ntu maybe kinyangu giteano ya kuenja barabara bataomba na batie nangowe. Nabo ukaigo kibaraithagia na njire karakarangi ata. Kwena mtura atomba kuyo. Na actually kairi muntu nwalukia kathugani akauga ngugira yomba kutwa na tractor yomba kurutwa ni tractor. Kwena ngwe tractor na kwena ngwe njara. Okay. Utombo mbira atire barabara ngari je iture maramu jirene iturakta ki yonka yombikia kutandaza maramu jura. Ni makani rongo. Yeah, no. Kinya mtombo mwalukia agatandaza. Utombo mbira iturakta yonka yombikia kuenjara ndrene njia barabara. Kinya mtoenja. Nakabwithie boya gasa inde tractor. Yes. Alright, andu baba koka iwo kiba identify wengo kana koka wena antu na amashinani bakwira ngania na kuenda ngugi kanu atumagire twanya twangu gitu inuma ke mantu jakwa ke untubura boko in case murungu anteithia nkaruke gitiki. For example, kwina mathiritine, kwina Karama, kwina Biriri, kwina Mukwani, kwina Kirima, kwina Kithe. Area we fight with the representative. Baile kana bathatu. Wakira area. Kila area. Every week representative wanafaa kuwa analeta nini? List. Report. Okay. Yes. Jabura mantu makarakari ngina. RMCA wetu akosere kintu kimwe. Ndira aikuona gukuthukwa na we yokia kurubaile kana bathatu ba every corner aitaba karindi thia bera kwache maendeleo. Kwache ambi maendeleo iteni bweti maendeleo bwe bao bwe bwingwa kini wapi ibwega mantu ma chibitari Karama makarieta na maybe obangirite atandero ya chibitari. First of all gento kiranga ika mbere ni eroti. Erodi Karama ipua. Kapisa Karamon. Mwachia kachua Muthara wonde. Karama utiki ntu twina gyo kapisa. Okay. Yes. So bangite ata. Kengo kuona ugima bukwagira Karama. Karama nyuma ntuko irarea. Itware ne weta. Lakini 2027, 2028 yeah. Itarudi. Karama maintenance katenako. Na nitajaribu kukaubana. Pura nkageria kuchokaniria Karama. Yes. Ukageria na njira ya gwaka chibitari uchuwa ndawa kana kuleta arigiteno ntigutiga ni mwiche mathina marumirite nterino. Number 1 kwina ndawa.
kwina maternity cibitari munyi itina stima Murungu atethie na ndina nkuthogania kushughulikira Baranga dispensary Baranga dispensary tu nyuma muno sana imagine cibitari itina stima imagine yeah I know that mantonero de Karama ka make sure everywhere kwa represented well kire mantu ma kire mantu ya irothi kwina cibitari imwe bwana timu itena mandagitari kwina cibitari imwe itena ndawa ukathi cibitari ukerwa okaikura ndawa kire maybe naguma chemist na mbinabi mubango waku nuri gutigira ndawa ciikara kwire president wa Kenya Ruto president wa Meru County imutuma president wa Tigania East nyonara mpuru wa board president wa Karama 1 James so ore au gitenieko irotinieko umenya kitu fulani inahitajika na boga ke watanga na boga ke wata. Alright, I love that. Tuthikire urimi obangite ata mantu ma urimi bo Karama ambande murimi te murimi by the way sometimes pecha chia ko nyingi chuma na kena urimi no tena te murimi tena tumyunda rungu nandarimete Nyambere mbona tumunda inye kombora muno urimi kintu kya mbere kya maana muno kyo nyanti tetia nyuma muno kyo nyanti tetia nyuma yes kake watila the MCO Karama I will make sure kinyan kedira ngayante dino kedira ndina representative ko urimi aura antega bura ko dinambe tenda mu Karama tese kai fertilizer a fertilizer county yes Karama kira bantu kwena roirwa kulima kana bungi na mantu ya roe Karama ito tese kete non to borwe patwe ito darimi Karama ito darimi na njira yana moy nyambene roe roreo lakini atongoria baratu na bo Karama uteuba kumba I think every year mbeja ni changa wa cheroi ni tilita wa chitenga wa cheroi very true everyone yeah lakini Karama hakuna maji na ito bado na bana kudharimu roro nyambene oni kabanga kipwakwa kabisa nyambene ina roi ina chambers DMCA tukwatane twinde community ya Antoandro Karama kithani mulayo kwenda roi tukaitia nyambene tukathithia chamber kaba support na pipe tukaeka chamber ingenio Antoandro ya either ngiri inya 10 tank ya 10,000 liters ama more than yani nasema example yes yenye ina supply ile usupplyra mula roi kwa tuika baturira antu Antoandro pawiria bate kuria thina roi lakini na barabange bate kuria thina ya roi yes ibwega nuntu kintu kia wetwa roi ni uhai hiyo ndio nitashikilia ikiwa ya kwanza yes ibwega nuntu bwatha gatura ithera kidogo mantu makore kithomo ikari ata Karama maybe chukuru cha Karama irachi yake resources irio chia kire mathomo ani ba kuthoma bwega na maybe ukainambia kukiritha kithomo na njira iriku wana gitike tukwira njokerie general nkatho general puru eto general Kiomiru yes na ukiritie
sana karama sana na kithomo. Yes. Number 1 Karama Boys. Yes. Number 2 CDF classes. Amenjenga na kite na niko na evidence. Yes. Niko na evidence ya ira chibira akite. Yes. Na general kumurombera Murungu 2027 ayukete ke na ninjuke ke de runguro general de runguro ngabana mutuma ntothingia. Yes. Tuike Karama World Great. Yes. Kithomo kiukirwe saindi. All right. Basari oibwa kubwa basari maybe me basari ni moya gintu kira kithia na mbere kwa giteragira bantu anene mantu makoni na kithomo na withagira rimwe na rimwe antu bakiuga batia kinyeru basari ino mbechi nenkano na kimenyano. I don't know mubango wa gutigira ati okwe identify ana bara maybe need bara bakubatira mbechi ino no rikukewa wino akwere faminas utiaja wita oira muchiari mpangiri jere kana mpangiri thatu kwa basari. Rira muchiari aira kunenkira 5,000 kana 2,000 omwambasari 8,000 kana 10,000 utike wa mutethia. Ni pesa yake umemrudishia na mbeche ukabare ngike skuru mama watambachari bachare kwa Murungu atutetheti urakethira aingavana na inkumengavana mutuma urakethira aingavana. I know basari itakuwa ikethira iri sawa kabisa no tewe mwana atigiro kinyomo atena basari kinyomo. All right. Hiyo ndio itakuwa protocol ya kwanza kuangalia. Yes. Ibwega sana nonto bwa bobo. Maybe weakness chia MC orabo inwetha ino niriko na ogachien countata. Omina sano kumya kuma twa muthura. Kuma twa thura MC oraiku. Kuno ataki. Okay. Kuno kaiga kodgeto. Tin evidence. Yeah. Ya message. Ponto kurata kinya. Augire atire. Please fulani ni ampere kura 48 out of 800. Yuko maanisha ate? Kumaanisha batie na wewe batie na gitumi muno. Yes. Hende kithira ntoiri wite na gitumi. Utihaja. Ata kinya. So ora na praise ingenio vile minga. So MC ora eku ni simple kinyankaria kano gaikwaria ukuna tekerio maendeleo hakuna. Nyuma ira ntuko ira ara weta onka wonka ku watamire arigichaniro imantu but nukona timu kwina regime wenu iraria gunyuma Antonia miankata yiri mikuru ni sawa ingwetia tikara maki otekyo let me tell you one thing Faminas kukethira utimbona ndandiri moyo ndagwotire okeya kuwe ndare oku so please iratianiritie na etetha ina rukire aite bwethi number 1 na ile mula na ile madiretine barabara madiretine primary kuma kamine monka madiretine primary number 2 na ile barabara ekiri embaranga monka kirima na ile barabara ya Murianto kuma kirima market monka Murianto na ile barabara ekithe baranga monka kithe. Yes. Naingi baranga atakinya utinya imbibi akinya baranga kuma 2022 August tekyo mwanke munde tore mwankatha itore lakini wewe bora gutrena mbele hapana sio hivyo igeno ntu kwa tu teo no ntore ikwari na MTF former governor na ari na MTF nima. Yes. MTF let me say true hapa ni kwake
lakini utemea kuja wenja barabara ikinya ingekinya na ikoke kuthilukira yes kwa tuomba kurita kabalabala kama uwa kwino ntakinya miaka ili kana mwaka yo mwanga ikeno kugwa rutha barabara aga wakathiurukira agachokera kaire ibwega nuntu ningwetigia wena mubango mwega na I'm very sure na I love your manifesto. Actually I love program ira wena chene mubango ya wena cho. Lakini ndiri kuria kwa nati kariba bakarama bagawitigangiata. Niyo kuria kwa kinene nkure kuma mwambiri. Ndeto ino chonde okubera ukabaruthira icheguma. Kariba karama urambichi mwenye ananijua urambichi ananijua vizuri ntetheti bamwe na bangi onte mtura wetara etene ndivye mistake ukona mtu athirie ya kuandika message for 800 wampere 48 votes out of 800 yes siwezi kethira imukaramambi ketiara urambite muritire ngui na gitukira kaberani tukia kwitikiria kutanganywa na mbecha twiro twe wa mbecha tuthura mutongoria umwe itunekero mbecha iture lakini tu focus na mutongoria ura mwega uraturitira ngui twakinyende bene turuthe ni wewe na karatasi yako yes umenye okuonokia karama umenye bila kuthithia ikarama gwitate ukonokia bwega sana kiongozi ni bwega murithire wa Meru TV nuntu bwa gutu ina mbere kwa twikinyaga ngwitigia kwibigirwa nkwiraga kagita konde mugambi kana mugambi kachiarawa na mugambi amenyekanaga kuma kinyemwa no munini na ngwetia wena gutukwa wera utukwa mwanya no kwigwa ugambi burabo ko bo kinyira maybe tukirekere migambo ya muthia timu kiria kariba karama na maybe kire barabethiritwe bagikumunta na kara tukirekere mubango nkabera murungu abatharime barabo mutabiara sina jana kuna mwanya atanitetea nora kombinjire rinyari amenye no akonjire rinyari tero ya mtu yes ndiri nguchi yako ningo amurungu nandarimite bojaile mbere antu bakarama community ibwega na ndeja 2022 bangwate mbaru mbere antu bakirima ibwega still niko na wao baranga niko na wao karama niko na wao niko nyuma yao andi tamati bwega sana thank you bonge nabo gavana na staff wake yonde uri bwega Meru tai kuivunia kwethira nkiwa ndimo Meru na ndina gavana twetire au chamba na usibanduke hapo ndio tuko we as a youth tuko nyuma yako bwega sana chamba thank you very much bwega kinyago murithiri wa Meru TV eno tuweta na mbere kwa twikinyaga bwega no ntukwa wiki onini ya TV ya ukia Meru TV na ntutie na bonge tu tutie kwa mbere kwa tukimurwa kengo umenyitho bwa kuri metha yetu ya ndeto kawathira bambitani families wa Kimathi twiwatanite na Timothy Kimathi ogorobwe mundi ratu ina mbere kwa tukeragiria mantu mwanya muno na aranterira chia karama ethero na kagita kega